Karmikarvaline taks. Taksid on aretatud Saksamaal juba 17. Sajandil. Nende põhiülesandeks on töötada urus paiknevale ulukile. Taksi on võimalik kasutada ka muude ulukite jahtimisel. Takse liigitatakse karvkate järgi lühi, pika ja karmikarvalisteks. Taks on madalakasvuline, pikaks venitunud, kuid kompaktse kehaga, lühikeste jalgadega, reljeefse lihastikuga, tugeva luustiku ja kehaehitusega koer. Iseloomult on ta julge, kartmatu ja tasakaalukas. Arvestada tuleb sellega, et taksid on küllaltki isepäised ja kõrge enesehinnanguga koerad. Karmikarvalistel taksidel on kogu keha välja arvatud koon, kulmud ja kõrvad kaetud ühtlaselt, tiheda karmi vastu keha liibuva kuni 3 cm pikkuse karvaga. Aluskarv on tihe, koonul on harjaseline habe ja vuntsid. Samasugused karvapuhmad on ka kulmudel. Pead ja kõrvu katab lühike karv. Sabal on karv tihe, saba otsapoole lühenev. Saba alapoolel pole pikka rippuvat karva.